As a se tan na di kɔntri rayt naw. Fambul, as una de si naw, di polis dɔn stat fɔ faya bak insay di APC ɔfis. Tide, di 25, dɛn dɔn stat fɔ faya. As una de si naw, dɛn dɔn stat fɔ faya. Una de si? Di polis dɛn dɔn stat fɔ faya tide, di 25, insay di APC ɔfis. Opin da domɔt, opin da domɔt. As una de si naw, dɛn dɔn stat fɔ faya. As una de si dɛn, yu de si dɛn? Una de si dɛn we dɛn de kam, dɛn de faya. Una de si dɛn? Una de si dɛn? Una de si dɛn? As dɛn de faya naw insay di pati ɔfis. Una de si dɛn? Una de si dɛn? Una de si di polis dɔn stat fɔ faya insay di APC ɔfis tide bak, tide 25. Una de si? Una de si? Una de si? Fambul, una de si? Dɛn de stat. Dɛn de faya insay di APC ɔfis. Una de si? Una de si? Una de si wetin de apin insay di APC ɔfis naw? Ay! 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 As una de si pipul dɛn de dɔn naw. Ay! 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 As una de si wetin de apin insay di APC ɔfis. Fire. All na party office, the man. Yes, all day. Yeah, all over the world. Reduce this thing volume small. Reduce the volume small. Open up. If wi dɔn lɔk da mɛtal gate. Da mɛtal do, dɛn nɔ lɔk am. Wi lɔk am last week. Una lɔk dat domot. Nɔ lɛ pɔsin kam insay igen. So aw di pɔsin kam? Una sɛf. Yu mɔs kam se, dɛn dɔn skata. We're still there. We're still there. And this is very much terrible. Very much terrible. With lot of ami man dɛm, polis, dɛn de faya layv bulɛt, dɛn de faya tear gas, and even the presidential guards are here as well with continuous firing. So civilians dɛn we jɔs kam, pipul we jɔs kam fɔ kam adhere to the press conference and all. Hello? Usɛf de ɔp na ɔfis? Lɛ wi jɔs ste put. A dɔn kɔl ɔl di embassies. A dɔn kɔl Lisa, di Americans, di EU, dɛn ɔl. A se mek dɛn jɔs gi ɔda to di IG, lɛ dɛn kɔl dɛn, lɛ dɛn stɔp. Dɛn nɔ go kɔl di CDS. Hello? Yeah, outside. Hello? Huh? Huh? Senior. Yes. Hola. Eh? Oh, the senior. Yeah. Thomas, Thomas. T. February 5th, 1999. No, no, February 5th. 5, 1999. Dɛn de pan da, dɛn de pan da, dɛn de pan celebrate. This na direct indictment. My daughter has asthma. Abiola, can you hear me? Abiola, we need help. We need help. We're in the party office. They're firing live bullets at us. They're firing tear gas. We're on the floor in one room. I'm here with about 20 people, including my daughter. We need help. They need to stop. We're in the party office, the APC party office. We're on the top floor. And the tear gas has come in. We need help. We won't be able to stay in this. Please. They're still firing, they're still shooting. They're still shooting. We have no idea. We were doing, I mean, we were dancing. I was collating data. I had just waved to the crowd. There was nothing, there was nothing, absolutely nothing. No provocation whatsoever. Hi. Hi, Lisa. Please, we need help. We're under fire. We're in the party office. We were doing absolutely nothing. We were in the office collating data. And they started firing the tear gas. People were dancing on the streets. The press conference was just about to start. The police and the army, we need this to stop. The tears, the crying you hear is my daughter. She was here helping me collect data. Michelle? Michelle, I've gone onto video. I've gone onto video so you can see what's happening. Michelle, okay, so we're in the room. These are just other people. My media team are already here. We're working. This is the lobby. The office. We're here on the floor. The smoke is coming in now. We've been up here for the last half an hour to 40 minutes. But it's coming in now. We've been stuck here. We called. I just don't know. Nothing triggered this. Absolutely nothing. We were singing. I was in a room collecting data on a laptop. We had a team of people. Samura just come here. He just came, just waved, you know, gave some words to the party people and left. I went on the balcony, waved, came back in, and we were just carrying on. We wanted to try and get And then we just started hearing the fire. I actually cannot believe this is happening. I just don't. Okay. There were supporters outside the office. They've obviously all dispersed. There were supporters, they've been dancing, you know, everyone's been just celebrating all day. As the video dey go on, right now as I dey talk to una, all as the leaders na the mayor, na we don for go boka inside together na the office of the flag bearer and will be president, Honorable Samura Kamara. In right now, we no even know whereabout, but from rumours dem say e dey inside the chairman office together with Pa Yansaneh, Pa Minkailu, and all other party structures. Live attack, live attack for doing nothing. The fans were jubilating, supporters of the APC. The party just come, wave at them, then get inside back. In the next moment, presidential guards are all over, shooting live bullets with bunch of tear gas. And if you come na APC party office outside, like people get a shot of outside, it's like a war. Soldiers were everywhere. As una can see, they are everywhere. They are everywhere. You see them? They are everywhere, deployed as if this is a war. This side okay, this side okay. E no okay, e no okay. Dem dey corner so, all dey so, dem don deploy, deploy. I don snap for man, I come watch all. Dem all deploy, dem dey corner side. Dem dey here. And I left the talk. Yeah. Yeah. Dem all deploy, dem don deploy so. Dem deploy, dem deploy. Yeah. Yeah, you see, na doctor dem target, yeah? Na doctor dem target. Yeah, I call it a rescue team. Na sacrifice. Na like a situation. Yeah. People knack am down. E no possible. But na the right thing dey tell you, na that thing. Yes, na that na the plan. God no go gree. God no go gree am. Somebody say the embassy dey come. Una call embassy. Wetin? Cut small first. Almost done. This na the current happening. So nobody dey come for doc. As una de si, wi de layv. Dis na di APC party ɔfis, ɛn dis na rayt insay di ɔfis ɔf di flag bearer and leader, Samura Kamara, as polisman dɛn kam, as wɛl as sojaman dɛn kam opin an atak na di pati ɔfis we i bin kɔl an emergency press conference fɔ adrɛs di sɔpɔta dɛn ɛn ɔl. As yu de si, in wi midst, wi gɛt ya Mr. Lassana Fadika de ya, Pamaki de ya, ɛn wi gɛt lɔt ɛn lɔt ɔf big stakeholders dɛn arawnd. Excuse me, huh? Wi gɛt di, as yu de si, dis na di ol pati ɔfis. Ɛvribɔdi de dɔŋ. Wi lida de insay, ɔl wi pati structure dɛn. Even the mayor is here. Ɛn dɛn de faya firearms constantly for over hours now. Over hours now with guns and live bullets. As una de si, di ol pati ɔfis rayt naw dɔn shattered. Ɛn Asidiki. This is very much terrible. Una sidɔm. State House. Yeah, yeah. We're in the office. Sit down. Sit down, sit down. I think you were calling me. I was just looking for. Guys, get down, get down. Okay, okay. Where is security? Come inside. Lock, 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 lock. Di pa sef? Ɛlo?